Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно, бу дойдубар эргийэн кэлэммин аҕыйах хонук ынньанан, уоскуйан бараммын эмиэ санаабын үллэстээри видео устан эрэбин. Ол төрүөтүнэн буоллаҕына, бу тулалыыр эйгэбитигэр буола турар хамсааһыннар, айылҕабытыгар буолар уларыйыылар тустарынан бүгүн эмиэ кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Суһал соҕус бу таһаарыы уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэрэ, тарханара эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Тоҕо диэтэххэ, улугуруу диэххэ дуу, уопсайынан да киһи били хайа баҕарар олоххо олоро үөрэнэн хааллаҕына, онтон хамсыыра, саҥа эйгэҕэ киирэрэ бытаан соҕус буолар. Уонна саҥа эйгэ диэн тугу этэр эбиккин диир буоллаххытына, билигин кыратык быһааран көрүҥ. Дьэ, ыарыыбыт бастаан турар саҕана, бу ыарыы, пандемия бастаан турар саҕана бастакы түһүмэх, иккис түһүмэх, үһүс түһүмэх, онтон дьэ тохтуо, төрдүс кэлиэ суоҕа игин диэн баар этэ. Билигин буоллаҕына ол инньэ дииллэрэ тохтоото. Үгүс киһи билигин бу ыарыы сүппэт, хайдах да сүтэр кыаҕа суох, айылҕа ааһан биир хаалан хаалар диэн этэр буоллулар. Арай дьэ бу коллективнай иммунитет олохтоотохпутуна, бары вакцина ыллахпытына, оччоҕуна быыһаныахпыт диэн буолар. Ол гынан баран оттон эмиэ кэм кэрдии көрдөрөн иһиэҕэ. Мин билигин туох да диэммин быһа этэн кэбиһэр кыаҕым суох. Ол гынан баран биһи биир чуолкай көстөр, биһи билбэппит элбэх итиннэ. Ол иһин билигин бары биһи вакцина ыллахпытына онон тохтоон хаалыа диэн этэр эмиэ табыллыбат. Ол гынан баран вакцина ылар куһаҕан диэн эмиэ этэр табыллыбат. Кэм-кэрдии көрдөрөр кыахтаах. Ону төһө охсуулаахтык, төһө биһи бэйэбитигэр алдьатыылаахтык таххарбыт дьэ ол бэйэбит өйбүттэ-санаабыт улахан тутулуктаах. Онон Бу ыарыы көрдөрдө, киһи доруобуйата мөлтөх буоллаҕына этэһиинэ, буор кута мөлтөх буоллаҕына оччоҕуна сүрдээх кэбэҕэстик кыайтарар ыарыыта. Ол иһин аны буоллаҕына бастатан туран бу киһи тыынар уорганнарын кини сиир. Ол иһин бу тыын, сүрдээх тыын боппуруос диэн интэ таххан кэлэр. Ол аата тыыныыбыт, биһи тыыныыбыт, салгыҥҥа сылдьыыбыт, Бу айылҕа бэйэтэ күһэйэн биһиэтин оҥотторо сатыыр. Тыыныҥ, салгын куккутун байытыҥ, салгын куккут ол амньыраан хаалла, киттийии буолла, салгыҥҥа киттийдэ, өйгө-санааҕа буккулунна диэн. Биһи дьиҥинэн саха сиригэр олорор дьон бу салгыммыт ырааһынан, ол аҥардас бу гаас диэн эрэ киттитиитэ диэн буолбакка, онтон эрэ ыраас диэн буолбакка, Сибиир өттүн эмиэ көрүөхтээхпит. Биһи манна бу дойдубутугар киһи аҕыйах. Инньэ гынан буоллаҕына бу салгын кукка быдан элбэх ыраас тыын тиийэр. Салгын диэн тыын буоллаҕа дии. Ол тыыммытын биһи ыларбытыгар дьон тыыммыт тыына буолбатах. Бу баара-суоҕа мөлүйүөн кэриҥэ киһибит. Мөлүйүөнү кыайбаппыт даҕаны. Үгүс улуустарга, хоту улуустарга түөртүү тыһыынчалыы, үстүү тыһыынчалаах үрдэ олох киэҥ. Бэйэтэ Францияҕа иэннээх эрдэргэ оччо аҕыйах киһи олорор. Онно буоллаҕына туох даҕаны ола ыраас бу дьон тыына буккуллубатах эйгэтэ баар. Халгын, ыраас салгын диэн. Ол ыраас салгын киһи тыынарыгар, бу салгын кутун бөҕөргөтөрүгэр үрдэ улахан суолталаах. Ол иһин биһигитин өйдүөхтээхпит. Бу ыарыыттан иэттэрэммит биһиги бу салгын куппутун бөҕөргөтүөхтээхпит. Тыынар эйгэбитин, тыыммытын күүһүрдэн биэриэхтээхпит. Тыына мөлтөх киһи, хатаан тыынара мөлтөх киһи бу ыарыыга кырдьык төһө даҕаны вакциналаннаҕына, төһө даҕаны бу эмтэнэ сатаатаҕына син биир кэбирэх буолар. Биллэн туран, ол эмп көмөлөһөрүн көмөлөһөр, ол гынан баран ол куруук эмин туһалыы сылдьар диэн буолбатах. Сыл аҥаара буолан баран ааһар, сыл буолан баран ааһар. Инньэ гынан буоллаҕына хайаан даҕаны бу бэйэн туругун бөҕө буолуохтаах. Уонна эм күүһүнэн сылдьар диэн эмиэ табыллыбат буоллаҕа дьиҥинэн биир өттүнэн ылан көрдөх. Биллэн туран, ол вирус кэлбитигэр отто вакцина ылыныахтаахпыт, оннук оҥостуохтаахпыт. Ол гынан баран, ол гынан баран, биһи бэйэбит доруобуйабыт үрдээх бөҕө күүстээх буолуохтаах. Бэҕэһээ Ил Түмэн быһа эфиргэ таххыбытыгар итини ыйытыыны ыйытан көрбүтүм, өйдөөн көрбөтөҕө, оттон баҕар кэнники хардарыа диэммин, хоруйдуо диэммин кэтэһэбин. Ити өттүгэр хамсааһын барыахтаах. Бу салгыҥҥа сылдьыы, дьону дьиэҕэ хаайыы тыынын, быарын бохсуу диэн бу дьиҥинэн ол биһи рестораннарга дуу, кулууптарга дуу көҥүл босхо сылдьар буоллахпытына диэн буолбатаҕа. Биһи бу киэҥ айылҕалаахпыт, төһө баҕарар айылҕа сылдьар кыахтаахпыт. Хайаан даҕаны онно ол хампаанньанан түмсэн, бөлөҕүнэн баран диэн буолбакка, бэйэн оҕотоҕун даҕаны төһө баҕарар сылдьыаххын сөп буоллаҕа дии. Инник хаамар сылдьар дьон билигин элбэх. Ол гынан баран буоллаҕына маассабай таһымҥа тахха илик. Иннэ государство дьаһалта ити өттүттэн улахан билигин хамсааһын оҥорор иликтэр. Аҥардас дьэ бу куттал өттүн диэбит курдук. Ол өттүн көрөн, это биллэн туран, государствоны дьаһаныахтаах, барытын халайар буоллаҕына дьону биир халыыпка киллэрэн баран кини халайар кыахтаах, атыннык халайар кыаҕа суох. Ол, ол гынан баран, билигин дьон өйө-санаата арый даҕаны өрө таххыбыт кэмигэр, билиибит-көрүүбүт кэҥээбит кэмигэр биһиги итиннэ улахан болҕомто уураммыт маассабай спорт көрүҥнэрэ бу хайыһар буоллун күһүҥҥү өттүгэр эмиэ хайыһардыахпытын сөп этэ бэрт уһуннук эн айылҕабыт туран биэрдэ билигин даҕаны 15 градуска оттон оннооҕор сииктээх бэйэлээх Скандинавия дойдуларыгар сүүрбэччэ отучча градуска дылы хайыһардыыллар. Биһиэннэ эмиэ бу күһүҥҥү хайыһары, хаамыыны ола маассабай буолуохтаах этэ ити дьиҥинэн. Бу куорат иһигэр буолбакка, куорат таһыгар хаамар үчүгэй маршруттары оҥорон, дьону-сэргэни көҕүлээн, аҥардас ити общественнай тэрилтэлэр эрэ буолбакка, ол бэйэлэрин хаччыларыгар баран кэлэ-кэлэ ити скандинавскай хаамыыны игин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ сатыыр дьону өссө күүскэ өйөөн, өссө инник ити холобура 202 квартал анныгар микрорайон анныгар Өтүөлүүртэн Николай Николаевич Сафронеевтааҕы үчүгэйдик өйөөн, кинилэргэ будка биэрэн сылаас эйгэни тэрийэн иннэ өссө оттон сылаас чэй игин бэлэмниир дьиҥинэн куорат таһымыгар, куорат дьаһалтатын таһымыгар игин дьон бэйэтин баҕатынан оҥоро сатыыр. Ону буоллаҕына өйөбүл соччо суох диэммин көрөбүн. Төһө эмэ доруобуйа сыла биллэриллибитэ. Ол гынан баран буоллаҕына ити түөр өйдөтөр даҕаны үлэ улаханнык барбат. Төһөлөөх элбэх биирдиилээн эмчиттэр игин сир дойдуну кэрийэннэр дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ, кэпсии сатыыллар бэйэлэрин хаччыларыгар арааһынай брошюралары, кинигэлэри таһааттара сатыылларый, олору өйөөн, билигин бу өйдөтүү, маассабай өйдөтүү, дьон-сэргэ бэйэтин көрүнэр, бэйэтин туһугар санаатын уурар, урукку курдук аҥардас билигин ол оҥойор айах эрэ туһугар буолбакка, арыый киэҥ соҕус көрүүлээхтик дьаһанар кэммит кэллэ. Ону айылҕа бэйэтэ ирдиир буолла. Тоҕо оннугуй диye. Тоҕо диэтэххэ холобура дьэ бу баһаардарбыт билигин тохтоотулар, арыйдаан хаарбыт түстэ, уоскуйбут курдук буоллубут, дьэ кыһыммыт кэллэ диэбитибит. Ол гынан баран аны күммүт күүһүрэн кэллэ. Билигин буоллаҕына күммүтүгэр эстиилэр бөҕөтө буола тураллар. Бу түөрт чыыһыла улахан эстии буолбута. Онно бу үөрэхтээхтэр суруйалларынан Өкүндэҕэ бу күн ыытар хардаҥата Хардаҥара буолбатах, онно сүрдээх элбэх радиоактивнай бытархай частицалар бааллар, эттиктэр бааллар. Олор скоростара 813 километр секүндэҕэ бу кэлиитэ билигин. Оттон ортотунан буоллаҕына дьиҥнээх бэйэтин скороһа бу күммүт сырдыгын скороһа 300-400 километр буолуохтаах. Ол аата икки төгүл түргэннээх билигин эттиктэр хамсааһыннара буолар. Ол эттиктэр манна кэлэллэр. Ол кэлэн баран биһи ДНК-бытын кытта кинилэр алтыһаллар. Ол энти метеозависимай диэн дьон бааллар холобура. Бу айылҕа хамсааһын үрдээн билэр. Хаха киһи үксэ оннук. Айылҕата бу былыта кэлэрэ барара, күн көрөрө, ардах түһэрэ, хаар түһэрэ, игин барыта дьээтинэ иһиннэн билэ сылдьар. Арыйда сааһырбыт өттө. Эдэр да өттө билэллэр. Эдэр оҕолор холуора былыт кэллэҕинэ утуй да утуй буолаллар. Ити аата биһи айылҕаттан тутулуктаахпыт. Ол доруобуйа мөлтөҕө диэн буолбатах. Ол оннук буоллаҕына, дьэ холобура бу күҥҥэ буолбут эстиилэр Манна бу биһи харахпытыгар көстүбэт быт-бытах хайаттиктэр хамсааһыннара туох даҕаны күүһүрэн түүннэри кэлэр. Аны түүнүн киһи утуйбат буолан хаалар. Бу кэмҥэ дьон сүрэҕэ хабыылаах дьон сүрэхтэрэ тохтоон хаалар, инсульт элбиир. Итиннэ холобура киһи таайа һылыктыы сатаабакка төһө баҕарар бу медицинскэй тэрилтэлэр көрдөрүүлэрин көрүөххэ сөп. Бу күннэргэ хайдах буолар эбитий диэн. Өлүү-сүтүү түһэл биир эбитий диэн. Аҥардас коронавирус эрэ буолбатах, бу кэмнэргэ сүрэх, тымыр ыарыыта, инсульт игинчэ ол бу араас бу айылҕаны кытта ситимнээх, айылҕа хамсааһыннарын кытта ситимнээх ыарыылар көбөн кэлэллэр. Бу Аҕыйах сыл устата атын ыарыылар кэм тохтуу сылдьыбыт курдук буолбуттара. Тоҕо диэтэххэ, биһи өйбүт-санаабыт барыта коронавируска баран хаалбыта. Өй-санаа диэн наһаа улахан күүстээх бэйэтэ халайар. Инньэ гынан буоллаҕына, биһи өйбүтэ-санаабытын барыта онно уураммыт, онно гриппит сүтэн хаалбыт. Онтон билигин барыта күөдьүйэн кэллэ. Ол иһин буоллаҕына, дьэ билигин инсульт, инфаркт эмиэ бу айылҕа хамсааһыннарын кытта сибээстээх ыарыыларбыт эмиэ барыта туран кэлэннэр суох буолбатах этилэр. Ол гынан баран хайдах эрэ били болҕомтобут барыта коронавирус диэн буолан хаалан онно болҕомтобутун уураммыт арыйдаан намыраабыт курдук буола сылдьыбыт. Онтон билигин дьэ эмиэ ити көбөн кэллэ. Өрө таххан кэлиэҕэ, тоҕо диэтэххэ айылҕа хамсааһына наһаа күүстээх. Аны бу сырдык кэлэр буоллаҕа дии. Сырдык диэн буоллаҕына хамсааһын. Бып-бытах хайаттиктэр хамсааһыннара түргэнник хамсаатахтарына сырдык үөскээн кэлэр. Хараҥа диэн буолла хамсааһын суоҕа. Ону күн ити улахан эстиилэр буоллахтарына үрдээх элбэх бытаххай эттиктэри быраҕан улахан хамсааһыннары үөскэтэр. Ол иһин буолла манна кэлэн киһини туох да манан хамсатар, төбөтүн ыган кэбиһэр буолуон сөп, төбөтүн тымырдара кыараабыт буоллаҕына, киһи төбөтүн тымыра тыыммат дьон киэнэ кыырыыр. Улаханнык тыыммат наар толкуйдаан таххар дьон киэннэрэ тымырдара кыараан хаалбыт буолар. Ол иһин иннэ эмиэ биһиги тыыныы диэн, барыта тыыныыга эргийэн кэлэ турар. Халгын куккутун билин күүһүрдүҥ диэн. Билигин бу кэмҥэ холобура аччыктааһын, аччыктаан киһи эмиэ салгын кутун аҥардас бу киһи дороххой аһылыгынан сылдьыбытын тохтотон, аччыктааһыҥҥа киирэн салгын кутун байытан тыынынан. Олор киһи аһылыктара диэн то биллэр дии. Аан бастакыта дороххой аһылык. Ол аата чэ этиҥ, килиэбиҥ, оҕуруотуҥ аһаа гин. Иккиһиҥ буола уу. Үһүс салгын. Дьэ бу салгыныҥ буоллаҕына ол кэнниттэн өссө сүр диэн кэлэр. Сүр күүһэ. Сүр, сүр күүһэ олоро киһи бу салгын кэнниттэн кэлэр күүс өссө чараас эйгэ. Билигин буоллаҕына бу салгын куту таһынан өссө күн хамсааһына күүһүрдэҕинэ киһи сүрүгэр улахан эмиэ улахан дьайыылар, хамсааһыннар буолуохтара. Ол буолаары турар, билигин дьэ бу сэтинньибит, ахсынньыбыт сүрдээх хамсааһыннаах буолуоҕа айылҕатыгар. Ону билигин балаһыанньа бэйэтэ да тыҥааһыннаах. Ону оннук буолуо, маннык буолуо диэммин ити күөттээрибин эппэппин. Хайда эрэ киһи бэлэм буоллун диэн. Бэйэтин этигэр-сиинигэр, туругар болҕомтотун уурдун диэн. Ону дьэ ол толкуйдаа толкуйдаа хайдах буолар эбитэ буолла дуу, ол куһаҕан үһү, бу куһаҕан үһү диэн эмтэн да эмтэн буолар, хайа да хайа буолар эмиэ табыллыбат. Киһи холку туругар киириэхтээх, үөрэ-көтө олоххо олоруохтаах, салгына элбэхтик тыыныахтаах, салгыҥҥа сылдьыахтаах, хара үлэни үлэлиэхтээх. Салгыҥҥа хамсаныахтаах, этин-сиинин чэбдигирдиэхтээх уонна да билигин төһө баҕарар хаамыахха сөп, төһө баҕарар киһи сүүрүөн сөп уонна дьэ салгын куту байытар бу тыыныы дьарыктара туох да наһаа элбэхтэр дьиҥинэн. Интернети арыйдын даҕаны олор ити Бим, Бим Хоф диэн киһи дьарыктара сүрдээх туһалаахтар. Билин аан дойду тылыгар барыта тылбаастаннылар кини үлэлэрэ. Ол үлэлэр нөҥүө дьон дьэ билигин бу бэйэтин туругун, кыаҕын кэҥэтэн, аны тымныыбыт буоллаҕа дии. Тымныыттан ордук киһини арыйар күүс тохтоһуох баан дойдуга. Биһи бу тымныыбыт диэн сүрдээх улахан баайбыт. Ону ити энтузиастар бэйэлэрэ өйдөрүн-санааларын, сүрэхтэрин-быардарын баҕатынан үлэлии-хамсыы сатыылларын хайаан даҕаны өйөөн, итини маассабай өттүгэр таһааран, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн, биһи күүһүрдэн иһиэхтээхпит диэн мин оннук толкуйдаахпын. Аны туран буоллаҕына билигин олох атын үйэ кэллэ. Ол үйэбит диэн бу цифровизация, уонна интернет дьэ уопсайынан бу олоххо өтөн киириитэ. Билигин роботтар элбээтилэр. Биһи диэки эмиэ сотору түргэн тэтимнээхтик кэлиэҕэ. Билигин суоппара суох массыыналар, онуттан сорохтор саныыллара буолуо, ээ биһи тымныы дойдуга барбат диэн. Ону анаан-минээн билигин тымныы дойдуларга сылдьар массыыналары оҥоро сатыыллар. Хуоппара суох. Хуоппар аттыгар олорон эрэн оператор курдуктаах көрөр. Массыына буоллаҕына хайа да бэйэлээх тумаҥҥа, хайа да бэйэлээх тымныыга бэйэтэ айанныыр, хайа да бэйэлээх суола-ииһэ суох эргэ бэйэтэ көрөн-истэн оннук кини сенсорнай, ол аата чувствительнай диэн нууччалыы эттэххэ, омуктуу эттэххэ ол аата сахалыы эттэххэ буоллаҕына бэйэтэ билэр көрөр. Оннук программаны киллэрэллэр. Аны буоллаҕына билин роботтар ханна баҕарар дьонноор тэрилтэҕэ киирдэххэ киһини көрсөллөр. Ити наһаа түргэнник хайдар. Ол хайдыыта буоллаҕына тоҕо диэтэххэ кини сууккаҕа 24 чаас бэйэтин бэйэтэ сайыннарар, нэдиэлэҕэ сэттэ чаас үлэлиир. Сэттэ күн үлэлиир. Ол аата кини тохтообокко баһайда турар технологиялар. Ол иһин ити технологиялар билигин холобура ылан көрдөххө самолету бэйэтэ олордор летчик диэн оҕон кэриэтэ. Биир эмэтэ ол эбиэскэ үс саҕаттан хаалан хаалбыт баара буолуо. Уоннааҕылар барыта автоматиканан олордоллор. Ол иһин ити быһа бааччы этэн кэбистэ дии санаамаҥ. Чахчы инник буолан турар, тоҕо диэтэххэ киһи автоматикаҕа түргэнник үөрэнэр. Ону бу автоматизация үйэтэ тиийэн кэллэ. Бу тымныыттан олох толло уоҕа тиийэн кэлиэҕэ иһин биир. Өссө бу тымныы иһиттэргэ биһигини дьиэҕэ хаайар биир эмиэ ньыма курдук буолан хаалыан сөп. Өскөтүн биһи төрүт үгэстэрбититтэн тэйэн хааллахпытына, аҥардас ол аныгы үйэ хайысхаларынан бардахпытына, куоракка бары киирэн симиллэн хааллахпытына, ол иһин ити цифровизация, автоматизация ити хабалатыгар киирэр кыахтаахпыт билигин. Киһитээр быдан түргэнник толкуйдууллар. Холобура, хайа баҕарар юридическай дьыаланы 2 мүнүүтэнэн быһааран кэбиһэр. Кини адвокат ылан дьэ күнү хастыы эмэ күнү быһа көрөр дьыалаларын кини 2 мүнүүтэнэн хайа үйэҕэ эйиэхэ тугу гыныахтааххын, хайдах быһаарыныахтааххын. Ол иһин билигин холобура адвокаттар даҕаны араас юридическай үлэһиттэр игин үлэтэ суох хаалыылара элбээн иһиэн сөп курдук. Инньэ диэн оттон ити мин этиим буолбатах, толкуйдаан этиим буолбатах, бу соторутааҕыта конференция буолбута улахан аан дойдутааҕы. Онно этэн тураллар, дьэ бу өскөтүн киһи кутун-сүрүн сайыннарбакка бу үйэҕэ үктэннэҕинэ, бу цифровизация, бу автоматизация киһини сиэн кэбиһэр кыахтаах диэн. Аҥардас билиҥҥи курдук наар бэйэбит үппүтүн, харчыбытын, баайбытын-дуолбутун эрэ хаҥатар туһугар өйдөөх-санаалаах буоллахпытына, оннук билиҥҥи тэтиминэн бардахпытына, Байыан баҕалаах киһи оччоҕуна үлэһиттэрин барытын үүттэлээн кэбиһэн баран, кини роботтары атылаһан баран турардаҕына киниэхэ быдан барыстаах буолар. Бу киһи сүрэҕэ хабыылаах буоллаҕына, дьон туһугар кыһаллыбат буоллаҕына, оччотугар киниэхэ бу үбү-харчыны аҕаларыгар, сомсон ыларыгар, билээтэргэ дылы лаппаакынан баһарыгар быдан барыстаах буолар. Ханнык эрэ дьэ ол официаннары тутуон дуу, эбэтэр муоста уһуйааччыны тутуон оннугар кини ханнык эрэ автоматы ылан холбоон биһэн баран, программалаан баран туруоран кэбиспитэ быдан ордук. 20 тыһыынчаҕа атыласта холобура уонна онтугатын ылан холбоон кэбистэ. Онтута хас эмэ сылы быһа үлэлиэн сөп. Хамнас көрдөөбөккө. Уотун эрэ төлүүр кини. Ол иһин буоллаҕына итиннэ киириибитигэр биһиэхэ бу конференция буолбут сыала-соруга диэн киһи духовнай өттүнэн хайдыахтаах. Аны биһи салалтабыт эмиэ кэмигэр өйдүөхтээх уонна биһи бу өбүгэбит биэрбит сүрдээх улахан баайа, өбүгэ билиитэ. Бу биһиэхэ сылдьара. Ону биһи кэҥэтэн-хаҥатан, тымныыбытын кытта холбоон, салгыммытын кытта холбоон, ол манна тирэх сир буолуохтаах, хаха эрэ. Аан дойду хайдарыгар. Мин билигин айаннаан кэллим Европанан, Россиянан элбэх сирдэри сырыттым. Ол туһунан анаан видео устуоҕум, аҕылыччы. Онно киһи сылдьан һин биир бу комфортнай эйгэ диэн антах барыта. Онно киһи үөрэнэ, өйө-санаата үөрэнэн хаалар. Оннооҕор бу кылгас кэмҥэ 2 ый буоллум. Ол онно онтон это 2 ыйтан үгүс бириэмэтэ Алтайынан иҥэн сырыттым, эмиэ судургу бэйэбит курдук айылҕаҕа. Онтон буоллаҕына дьэ бу Европа өттүгэр тиийдэххэ балтараа ый курдук онно сырыттахха киһи бэйэтэ да билбэтинэн үөрэнэн хаалар. Онтон буоллаҕына эккэр-ииҥҥэр үрдэ улахан охсуулаах, өйгөр-санааҕар улахан охсуулаах, тоҕо диэтэххэ киһи кута-сүрэ мөлтөөн хаалар инник. Ол иһин кут-сүр сайдыытын биһи тутуһуохпутун баҕарар буоллахпытын бу дойдубут айылҕатын өрө тутаммыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөммүт, ол бастаан өссө көрдөрүөхпүт иннинэ тус бэйэбитинэн билэммит, манна улахан киэҥ дьаһаллары ылынаммыт, үүнэн-хайдан, кыаҕыран бу кут-сүр сайдыытын киинэ буолуохтаах биһи дойдубут. Тоҕо диэтэххэ маннык тымныылаах, маннык ыраас салгыннаах, маннык аҕыйах нэһилиэнньэлээх сир ханна да суох. Ол иһин уонна маннык судургу олохтоох, судургу тыйыс олохтоох. Ол оннук биһи билигин Баар балаһыанньабытын сөпкө туһанаммыт, үүнэр-сайдар, күүһүрэр-кыаҕырар кэммит кэлиэхтээх. Бу пандемия кэмигэр үрдээх элбэх туристическай комплекстар оҥоһулуннулар быһыылаах, ураҕан иһиттэххэ, сылдьан өссө көрүтэлии иликпин. Кэҥкэмэнэн, Сиинэнэн, Өлүөнэ очуостарынан уонна да атын сирдэринэн итилэр күүскэ үлэлиэхтээхтэр. Сыыйа-баайа оттон билин кэлии дьон кэлэн барыахтара иһин бу дьиҥ-чахчы киһи бэйэтин туһугар үлэлэниэхтээх диэннэр дириҥник өйдөөтөхтөрүнэ, билигин да дириҥник өйдүү иликтэр. Өйдөөтөхтөрүнэ биһи диэки һырыы элбэх буолуо. Ол кэлии дьон буоллаҕына урукку курдук баайы-дуолу хомсон ылаары кэлэр дьон буолбакка, төттөрүтүн ыраас санаалаах, үтүө майгылаах дьон кэлиэхтэрэ. Чэ ити курдук. Онуттан кэм-кэрдии көрдөрөн иһиэҕэ, туох буоларын. Этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы.